Báiyain, añára dekí dé dec duniyai zeto edváns ói zargói, manúic eto eto naforman ói zargói, eto eto nuwa torika ókkol neelar. Tará Allar banaiya kanunoré foijjonto bigaçibálla sar. Aziya añára éilla hoggúa maincór uore ei bídiyo estadi gorí. Báiyain ókkol, ei bídiyo ibáttu boóut kissú onorá cíki faribá. Nombor 7, Horace Ridler. Ibáre dec duniyaiye The Zebra Man bóliyoré hoó. Horace Ridler zeggúa hoóir íba zebra díkka mikká lagiyé. Ibáre Allaye zekkán moncá motafek zindigi diyé, ibáye yían loiyóre kúci ná tákiyoré ibáye nizoré nize ki báippe, añáttu aññí zekkán zindigi faiyí yían loiyóre aññí cánti noó, aññí zebra díkka óitam bóliyoré bála óitam hoiyóre ibáye nizoré nize mánsi maitte maitte agagura mánsi loiyóre pentin goitté goitté nizoré nize zebra díkka gorí félaiyé. Ibá uggúa Londonor manúic, ibá uggúa ek filim indastrisor mazé nathek goittó. Ibáye nizor bodi zekkán hák asé yíanor mazé, yíanoré zebra ze hodún januar asé gúrar díkka, éilla cókol banaiyóre mánsi mari félaiyé, híinor díkka mánsi mari félaiyé, nizoré nize januar loiyóre tulana gorí félailó. Nombor 6, Tom Lipot, zennúare dec duniyaiye Tom Lipot Man hoiyóre dhake. Ei manúiccúa Britenor mazé óilde. Ibáye nizor gaar mazé ze hodún tatu, yáni mánsi maijjé, é mánsir zoriya ibá World Guinness Bookor mazé rikod foijjonto óiye. Nombor 5, Lucky Diamond Rich. Ei insán ibár fura jisimor mazé, hár ekkán hissár mazé mánsi maijjé. É mánsi maronor zoriya yaggúaye World Guinness Bookor mazé rikod foijjonto hásil goijjé. Ei mánsi iín ibár gaar mazé lagaité ibáttu 1000 góntháttu aró bec thaim ókkol laiggé. Toi akír fura jisimor mazé mánsi laganor zoriya íbaré 2006 mazé World Guinness Bookor mazé rikod foijjonto goijjé. Ibáye nizor hanor mazé ze uzonín boói fare, é uzonín uggúa am maincé foijjonto boói nofaré. Éilla ekkán húbi ibáttu asé yó. Nombor 4, Tad Richards. Ibá uggúa UK mazé táito dé manúic. Ibáye tutaré éilla fosónd goittó dé, é tutaré saiyóre ibáye nizor gaar guñça faáthor mazé agagura tutar díkka dhizain loiyóre mánsi ókkol lagaiyé. Báiyain, úde mánsi maijjé dé noó, yaggúar nakot, kualot, yaggúar galot, hár ekkán faáthor mazé dhoilla bodhoilla ódode operecon sarjeri goijjé. Nizoré nize tutar díkka dahá za fán. Ibár zeil, galor faáth, nak, boóut zagar mazé operecon goríyoré tutar díkka bóliyoré óito saiyé dé. Nombor 3, Rodrigo Braga, The Dog Man. Ei fuawá óilde Brazilor mazé táke dé. Ei fuawá ze sulor mazé kuñir ókkolóre dekító, é sulor mazé kuñir loiyóre inspayar óiyoré fua ibáye nize baze báfito dé ki, aññí kiyólla insán óilam, añáre kiyólla Allaye insán dilo, aññí nizoré nize kuñir ói zaigói na. Héen hoiyóre bola zuri ibáre ibáye miliyon miliyon thiañ hóssa goríyoré, nizor siyáraré operecon goríyoré, nauzubilla min zalik, Allaye diyé dé é siyáragánoré hóraf goríyoré kuñiror cokól búa garái diyé. Nombor 2, Koko. Ko ibá uggúa eén insán nizoré nize kuñir toiyar óibolla bóliyoré, kuñiror díkka lage fán, kuñiror díkka óibolla bóliyoré nizoré nize US dholar 12 lakkó thiañ hóssa goríyoré. Ibá uggúa Japanor manúic. Zennúa nizoré nize kuñiror díkka lage fán, nizoré nize operecon gorí kuñiror díkka óigiyoi. Toi ei insánnúaye Toko zennúa hoó, énnúaye nize baze operecon goríyoré, íbaye nizor moncá motafek solibólla bóliyoré lak lak thiañ hóssa gorí operecon gorónor fore yágguar gar sairó mikkáttu kuñiror dhizain ola uggúa kec ola hoóñr gat diyé, zennúa hámicálla bóliyoré illa táibo dé. Toi é Toko hoiyóre zeggúa manúic asé Japanor, íbaye ehón dec duniyairé zahír goré dé ki, aññí zeilla motafek hammán goijjílam, éilla motafek kintu aññí kúci nái. Nombor 1, Nakpabuain. Báiyain, añárar somacor mazé hodún eén manúic asé, eén hodún morotfuain asé, ziíne morotfuaindóttu maiyafuain óito sar, ar ziíne maiyafuaindóttu morotfuain óito sar. Tóile akser onorá parti ókkolor mazé, nas gan mehfilor mazé onorá dekó dé, ére hodún eén morotfuain za, ítarar thaithel kintu nizoré nize morotfuain, mogor ítarar gar hák maiyafuaindór díkka ói zagói. Nizoré nize moiyuma hoiyóre dawa goré. Báiyain, hotá kintu hoitó sailé yián ekkán bicí naformani lofzó. Añára musúlman ókkolólla, añárár koumor maincé iínoré kintu Nakpabuain hoó, mogor itarar profecon motafek, itarar ham motafek, gar lorasora motafek itaráre nam diyé dé moiyuma. Ingirazir mazé lofzó yíanoré kintu hoitó saá dé ki transgender. Tehasór environment zodi añára saidde óile, añára kintu transgender dui dhoilla dekí. Hodún morotfuain eén ó zen tará nize baze ónor fore, asóle ítararé saitó sailé moiyumár díkka lage. Mogor ar hodún eén asé zen tará Gaa fiçé cúndor onór foriyó, thík onór foriyó, ítarar nattú moin bonibólla bóliyoré, moinmá bonibólla bóli nizor zekkán zendar asé yíanoré bodoli féle. Uggúa insán kintu Allar torfóttu óde óde moinmár dikká aiccé. Manúic íbalói kintu fura duniyai kúci asé, manúic íbalói Allayó kúci asé. Mogor manúic íbalói tuñíyo kúci nái, Allayó kúci nái. Zennúare Allaye morotfua ar noóile maiyafua banaiyé. Mogor maiyafua íba, morotfua íba Allar kanunor kílafot zaiyóre nizoré nize noóile morotfuain óito saá. Yíanor maáni báiyain ókkol añára ki buzílam? Yián ekkán kintu naformani hotá, nacúkuri hotá. Aññí Allar loi kúci nái, nauzubillah min zalik, éilla dhairek hoói nofaredde. Mogor Allar kanun necaroré bodoler maáni añára buzí faridde yían, ítara Allar loi kúci nái, nizor maincá motabek solar kúci asé dé. Dec duniyar zedúkkun manúic asé, zedúkkun mohluk asé, Yuhúdi, Kiristan, Hindu, Musolman, ze óibok, hár uggúa insánottú éilla óon saá dé, añáráre ze Allaye banaiyé, íbar biccác loiyóre zindigi haçon saá, íbaye zeilla diyé éilla motabek zindigi haçon saá. É sistem yíanoré bodoliyoré zodi añára éilla éilla naformanir torika ínoré nizor hañsé anít óile, manúic íba tóile bodda uggúa naforman óibo. Kiyá? Allaye zeilla zindigi diyé yían loi kúci nái dé étolla bóli. Yían maáni añára ekkán kúci hotá cíki faijjí dé. Kuranor bútore Sura An-Nisa, ayat nombor 119. É ayat íbar mazé Allah subhanahu wa taalaye mesej diyé dé, ze surar mazé Allah subhanahu wa taalaye Ibilisoré Adom alaihissalamoré sójida goríbolla hoiyé, é surar mazé boscótan íbaye nizor borair zoriya kintu Hozorot Adom alaihissalamoré sójida nógoré. Tarfore yíanttú cótane Allar boddua loiyóre neeli giyói. Toi yíanttú cótane ekkán Allar loiyóre wada goijjé dé ki, aññí insáni ze hodún nosól asé, ítararé kiyamot bór foijjonto yían ekin dilaiyúm dé, ítararé gumurá gorí goríyoré tákiyum, ítararé yían cíkaiyúm dé, januar ókkolor han siri félaibán. Yíano hoiyúm dé, ítararé Allaye ze ekkán súrotor uore honó uggúa jinícoré foida goijjé, é súrot yíanoré lorai félaibálla. Ze honó uggúa insáne zodi cótanor ze ekkán ham asé yíanoré zodi folo goré dé óile, manúic íba gumrair rastar mazé, manúic íba bicí gunárir mazé. Ei ayat íbar taajubi kintu 2024-or yar age kúbi hom hom pruf óiye, mogor 2024 ze sular mazé aiccé añára dekídde yían fully full pruf óiye. Cótane ki hoiyé hoilé, tuñí honó uggúa insánoré ze cokól loi duniyait di feçáiba, ze hák loiyóre, ze orijinal faáth loiyóre duniyait di feçáiba, manúic íbaré aññí éilla goríyoré gumrai goríyum dé, íbaye nizor gaaré éilla norakíbo, bólke ar dhoilla gorí félaibó. É ayat íbar hotá motabek tuñí insánor duniyair mazé ehón dekódde, kissú manúic kintu Allaye ítararé banaiyé dé morotfua hísabe. Mogor ítara e duniyait ónor fore nizoré nize maiyafuain boni zaitó sar, transgender change goittó sar, yáni nizoré nize moiyumá bointó sar. Zekkán Allaye íbaré sefat diyé yíanoré bodolai íbar maincá motabek goittó sar. Honó uggúa insánoré Allaye foida goijjé dé ek dhoilla, mogor añára nize baze nizor lafólla bóliyoré, nizor acá fura goríbolla bóliyoré ar ek dhoilla ói zaigói. Tóile yían ekkán kintu bodda naformani. Báiyain, ei bídiyo ibáttu onora bout kissú cíki faijjó bóliyoré acá gorí. Assalamu alaikum.